Анисимова Александра Петровна диэммин Даайа Таатта улууһун Даайа Амматын Кириһээн Уйбаанабыс Кашкин аатынан орто оскуолатын алын кылааһын учууталабын. Даайа Аммата 1983 сыллаахха ыччат комсомольскай учаастагын быһыытынан Саха сиригэр оһорбо сирдэри туһаҕа таһаарыы кэмигэр төрүттэммитэ. Таатта хопхуос оччотооҕу дириэктэрэ Кириһээн Уйбаанабыс Кашкин бу Амма оройуонун райкомун бастакы секретаря Максим Николаевич Хибирикиэп төрүт хаҕалаабыт бу кырыс уонна оһорбо сирдэри Амма хүннүгэр туһаҕа таһаарыыга ыҥырыытынан ону өйөөһүнүнэн ол көҕү көҕүлээһиҥҥэ тэҥҥэ киирсэн бу Даайа Амматын оччотооҕу кэмҥэ сопхуос учаастагын оттуур сирин Хубай сүөһүнү көрөр учаастагын быһыытынан туттуллан турбут сири-уоту нэһилиэк оҥорор дьону олохсутан эргиччи туһаҕа таһаарар сыаллаах-соруктаах төрүттэммит учаастак этэ 1983 сыллаахха кулун тутар ыйга. Ол иннинэ бу учаастак быһыытынан үлэлээн турбута. Кыһын Даайа Амматыгар тыараһа субан сүөһүтэ, Сэһэн Чараҥыгар Чөркөөх субан сүөһүтүн киллэрэн көрөллөр этэ. Сайынын буоллаҕына от оттууллар уонна уҥуор тэйэр хайа аннытыгар бурдук ыһаллар этэ. Ол республика бары муннуктарыттан ыччаттар ыччаттарга комсомольскай ыҥырыы таһааран ыччаттар кэлэн олохсуйан үлэлээн киирэн барбыттара. Онтон ылата бу бурдугу үүннэрэн, бу бастакы ыһыылар, бастакы үүннэриилэр гааттан элбэх хомууру ылан республикаҕа чемпион буолан кыһыл көһөрүллэ сылдьар кыһыл знамя хаһаайыттарынан буолбуттара. Онтон 1986 сыллааҕы сыл түмүгүнэн бу хас биирдии ыччат сүөһүттэн ылар бородууксуйаны эмиэ ылыы түмүгүнэн эмиэ республикаҕа бастакы миэстэни ылан бу нэһилиэк көһө сылдьар оччотооҕу учаастак көһө сылдьар кыһыл знамяны ылбыта уонна Жигули массыына фондатынан наҕараадаланан ол кэмнээҥҥэ бу зоотехнигынан үлэлээбит билигин биһиги оскуолабытыгар главнай булгаахтардыы сылдьар Татьяна Васильевна Павлова Жигули массыынанан наҕараадаланан турар ол оччотооҕу сэбиэскэй кэмҥэ үлэ хаамай үрдүк ситиһиитэ курдук көстөрө. Онтон 1991 сыллаахха биһиги нэһилиэкпит аан бастакынан бу Амма үһүнньүгэр тэриллибит Амма улууһугар Чурапчыга уонна Тааттаҕа бу үс оройуоҥҥа Амма үһүнньүгэр барыта биэс учаастак тэриллибититтэн биһиги Даайа Аммата аан маҥнайгынан бэйэбит туспа административнай нэһилиэк буолбуппут. Бастакы баһылыгынан Григорий Васильевич Нехчойонов кэлэн үлэлээбитэ. Ол иннинэ биһиги Тыараһа нэһилиэгин кытта бииргэ Тыараһа ол учаастагынан олорор этибит. Онтон онтон ылата дьэ социальнай тутуулар киэҥник ыытылланнар, оскуола, детсад туспа арахсан бу мин 1987 сыллаахха бу Даайа Амматыгар детсад сэбиэдиссэйинэн ананан кэлбитим. Ол кэлэрбэр олох детсадка 15 оҕолоох, ара саастаах оҕолор бары группаҕа бииргэ сылдьар этилэрэ. Ол кэмҥэ кэлии барыы наһаа баар этэ. Олох ыччаттар кэлэллэр, ыал буолаллар, оҕолоноллор, урууланаллар, оҕолоро оскуолаҕа киирэр сааһыгар тиийиитигэр төттөрү көһөн хаалаллар эбит этэ. Ол биричиинэтинэн оскуола суоҕа эбит этэ. Инньэнэн кэлбит сылым нөҥүө сылыгар 1988 сыллаахха бу оскуола наада эбит диэн Кириһээн Уйбаанабыстыын олох толкуйдаан, туруорсан, оччотооҕу оройуон дьаһалтатын кытта сөпсөһөн, сөбүлэҥ түһэрсэн 1998 сыллаахха ой 98 сыллаахха бу Даайа Амматыгар бастакы оскуола баар буолбута чуораанын тыаһатын лентатын быһан дьэ үөрэн-көтөн үс үөрэнээччилээх оскуола аһыллыбыта. Ол оҕолорбут билигин бэйэлэрин бит дойдубутугар улаатан үлэлээн үлэһит буолан сылдьаллар. Ол үс оҕолоох оскуолабыт билигин оскуола саат алтыантан тахса оҕолоохпут. Оскуолаҕа 33, детсадка 20 иһэттэ. Онон орто оскуола буолан бу биһиги ытыктыыр убаастыыр киһибит Кириһээн Уйбаанабыс аатын оскуолабытыгар 1999 сыллаахха иҥэрбиппит. Инньэ Кириһээн Уйбаанабыс аатынан оскуола үлэлии хамсыы олоробут. Нэһилиэк билигиҥҥи туругунан улаханнык сайдан, кэҥээн, оччолорго сүүсчэкэ киһи эбит буоллаҕына, билигин үс сүүсчэкэ нэһилиэнньэлээх буолан олоробут. Бу биһиги дойдубут тоҕо Даайа Аммата диэн ааттаммыта үрдээх биир дьиктилээх. Үөһээ Амма баһыгар баһыттан үс кыыс оҕону тыыга олордон бараннар оччотооҕу охсуһуулаах, атааннаһыылаах кэмҥэ өрүһү таннары ыытан кэбиспиттэр диэн үһүйээҥҥэ номоххо кэпсэнэр эбит. Онно этиллэринэн бу Сулҕаччыга тыы кэлэн тохтообутугар биэрэккэ тиксибитигэр биир кыыһы ыланнар аатын кимий диэннэр бу оҕону оҕо гыныахха диэн илдьэ хаалалларыгар ол оҕо сулҕаччы сулҕаччы диирэ эбитэ үһү. Инньэ гынан Сулҕаччы диэн нэһилиэк баар буолбут диэн ол номоххо кэпсэнэр. Онтон тыыны икки оҕону ылбаккалар халкыы анньан биспиттэрэ кэлэн Мындаҕаайыга тиксибит, Болугурга тиксибит. Ол Болугурга тиксибитигэр оҕону ыланнар чээн иитэ ылыахха диэн ылбыттара кимҥиний диэбиттэрэ Болугур, Болугур диир эбит үһү. Инньэ гынан бу нэһилиэк Мындаҕаайы буолбут, Мындаҕаайы, Мындаҕаайы диэн. Онтон соҕотох хаалбыт кыыһы тоҕо ылбатахтара эбитэ буолла, эмиэ эбэни таҥнары тыыны анньыбыттара кэлэн бу оччотооҕута биһиги нэһилиэкпит Чэппиэдэй Аммата диэн ааттанар эбит. Онно тиксибитигэр ыланнар эн кимҥиний диэбиттэрэ Даайа, Даайа, Даайа диир эбит. Инньэ гынан Даайа диэн кыыс оҕону иитэн улаатыннаран бу үрдээх баай дьоҥҥо-сэргэҕэ ытыктанар үтүө киһи буолан киһи бөҕөҕө көмөлөһөн ол кинини ытыктаан аатын кэриэстээн үйэтитэн Даайа Аммата диэн ааттаммыт диэн ити номоххо кэпсэнэр. Онон биһиги бэйэбит ааппытын ити Даайа Аммата диэн тоҕо ааттаммыппытын итинник үһүйээнтэн билэбит. Онтон ити бу сиртэн холобур туох эмэ дьикти соҕус былыргы дьоҥҥо сыһыаннаах мал-сал көстөөччү дуу? Бу былыргы дьоҥҥо сыһыаннаах малы-халы бу биһиги бу аччыгый эбэбит аннара арҕаа диэки биэрэгэр ити Табалаах диэн сиргэ урукку өтөх балаҕаннар иһин бааллар дии. Итиннэ итиннэ сайылык даайа диэн баар. Ол сайылык даайа диэнтэн биһиги дьэдьэннии сылдьан баччыкый уһун чэ алтыон чэҥин хантымыытырдаах буолуо бу ук олорордуун майдыын уһуна былыргы олох былыргы быһах диэн ааттанара эбитэ дуу батыйа дьиэҕи кыра синньигэс Туохха оннук быһаҕы булан турабыт, сиэрпэ булан турабыт. Ол быһах миэхэ баар. Сиэрпэ булан турабыт уонна олох кыра маннык арааһа бу Били оҕо-оҕо быһычча быһылаах эмиэ кыракый быһах булан турабыт ити сайылык ити барыта сайылык даайаттан ити сайылык даайа диэн билигин Варламов Амгислав хотоно турар сирэ ол сиргэ ол үчүгэй баҕайы арыы чараҥ бөһүөлэк ол арҕаа диэки өттүтүгэр баар онно Үчүгэй баҕайы чараҥнаах, ол чараҥҥа ол дьэдьэнниибит, ол чараҥ хаҕатыттан булбуппут. Онтон эбэбит кытыытыттан ити хас сыллаахха этэй, 2008 сыллаахха улахан уу кэлэн барбыт эмиэ. Онно мин кыра уолум мааман муоһун булан турар. Ол мааман муоһа аҥаара биирэ 47 киилэ буолбута. Он биир муос. Онтон иккис муоһун эмиэ булан турар. Онтута эмиэ оннук онну сүрдээх улахан хүдү ити ити сэлии уҥуоҕа дэҥнэтэн көстөр. Эбэ кытылыттан тииһин булбуппут, өттүгүн уҥуоҕун булбуппут. Онтон орнитологтар кэлэннэр итини ой таксы туохтар этэй били уҥуоҕу хайааччы палеонтологтар кэлэннэр ол оҕобун кытта булбут сириттэн уунан ыстараннар көйдьөөн көрбүттэрэ гынан баран атын тугу да булбатахтара былыргы носорог муоһа булбуттар этэ ол уонна аҕыйах уҥуохтары булуталаабыттар этэ онно итинник олох былыргыттан көстүбүт итинник дьиктилэр бааллар суоруна таастар урук көстөр буолуллар этэ бурдуктардар таастар тимир суха көстүбүтэ онуттан ити музейга диэмит ууран туруорабыт музей оҥорон испиппит онтубут хомойуох иһин миэстэбит ити оскуолабыт мастерскойдаах этибит ол көрүүтэ Ититиитэ уота төлөбүрэ сарбыйыыга хабыллан хаалбыта, түбэһэн хаалбыта. Инньэ гынан ол дьиэ көтүллэн малын-халын оттон кыаллар өттүтүн уурбуппут. Хороҕо буоллаҕына көрүүтэ уох ытан хаалан таһа иһийдьэ кыайан хараллыбат өттүтэ таһырдьа мээнэ ыһытан сүтэн оһон хаалбыт курдук. Оттон үргүтүөххэ сөп миэстэ көһүннэҕинэ музейы. Өп. Өп дэ.